Nir malä kɛ nhiam kä nath liŋ kɛ ruacni kä Nuer Online TV. Kä jɛn gua̱a̱th mi dee ji̱ thiec jɛn ɣöö ji̱n mi ji̱ ram mi jadid kä jɛn channel ɛmɛ, dee subscribe kiɛ dee jɛ nyuak kɛ nath in kɔk. Kɛ ɣöö bi lɛr in kɔn nɔŋ kɔn kɛ kɛ thok nɛn ti nath bi kɛn cua mal a cup guäthni tin go̱r kɔn kɛ ɛn ɣöö thi̱n. Kɛ ɣöö ɛn ruac ɛ ban liŋ kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ ruac mi go̱r ɣöö dee jɛ liŋ bäni. Ca lat ɛn ɣöö ca nɛy rɛw, ca kɛ näk rɛy wec kä Pochalla County, wec Bär, ɛ jɛn dan ɛ ban liŋ kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Go̱r ɛn ɣöö ji̱n bi jɛ nyuak kɛ nath in kɔ̱kiɛn, kɛ ɣöö bi lɛr in kɔn ba nööŋ kɛ kɛ thok nɛn ti nath, bi kɛn cua mal a cup. Duɔ̱ɔ̱p ɛ dan na kɛ jɛ banɛ kɛ cu liŋ kɛɛl. Ca lat ɣöö nɛy tɔ̱tɔ̱ jiɛn kɛ rɛy wec kä Gambela piny ni do̱, kä wä kɛn rɛy wec kä Pochalla, jɛn gua̱th dan ɛn wä riɛk mɔ wä tuɔɔk thi̱n, banɛ jɛ cu liŋ kɛɛl ɛ gua̱a̱. Ce̱tkɛ min cia liŋ, kä duɔ̱ɔ̱p ɛ dan ca lat kɛ jɛ, ca lat ɛn ɣöö rɛy wec kä Pochalla, wec Bär kä Greater Pibor Administrative Area, ca ji̱ Nyagathɛ da̱ŋ rɛw ca kɛ nyuurikä kä ca kɛ näk. Kuäär ɛn te rɛy wec kä Pochalla County, Commissioner Oweti Olung, cɛ lat ɛn ɣöö kɛn wuni da̱ŋ rɛw tin ca näk la kɛn kuak ben a kɔk rɛy wec kä Pochalla. Ca jɛ lat inɔnɔ. Kɛn wuni da̱ŋ rɛw tɔ̱ la kɛn jiɛn bikɛ wä rɛy wec kä Gambela piny do̱, bikɛ wä kɔk kɛ kuak kä bi kɛn kɛ naŋ rɛy wec kä Pochalla. Kɛn nakä kä kam Kutbudi, kɛn tëë do̱ kä Pibor. Ca lat ɣöö nɛy rɛw tɔ̱ la kɛn jiɛn, bi kɛn kuak bi kɛn wä kɔk ɛn thua̱ŋ mi kɛ ɣöö kɛn bikɛ naath bi kɛn kɛ wä luäk kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee nɛy ti la community Bär ɛn te wi̱n mi, dee kɛn kuak kɛ tɔ̱ dee kɛn kula kɔk kiɛ dee kɛn kɛ luäk. Ɛn gua̱th dan na kɛ thi̱n, jɛn wec mi cɔali Kutbudi, kɛnɛ tëë do̱ kä Pibor, ala kam dee ɛn wec ɛmɔ jɛn gua̱th dan na kɛ thi̱n. Kä ca lat ɣöö nath in kɔn ti nak ji̱ Nyagathɛ da̱ŋ rɛw tɔ̱, kɛ Murleni kiɛ kɛ Jɛpɛ näk kɛ mɔ, ca ruac ɛmɔ ca jɛ lat. Ca lat ɣöö kɛn jiɛn kɛ kä Gambela kä piny do̱ kɛ mɔtɔrikiɛn, kä cua kɛ wä näk rɛy wec kiɛ ca kɛ nyuurikä ɛn wi̱ni kam Pochalla, kɛ kɛn wi̱i̱ da̱ŋ rɛw tin kɔn tin canɛ liŋ. Pochalla kä Kubudi kɛnɛ tëë do̱ ɛ wa kɛn thieekä kɛ Pochalla gua̱a̱th in dan wa kɛ nyuurikä thi̱n. Yɛn gua̱a̱th dan ɛn ci Jɛpɛ kiɛ Murleni cikɛ rɔ̱diɛn la̱th thi̱n, kä cu kɛn nɛy da̱ŋ rɛw tɔ̱tɔ̱, cu kɛn nɛy tɔ̱ cu kɛn kɛ näk. Ca lat ɣöö ram kɛl kä ruaadɛ jɛn ci kɛn ɔ, kɛ jɛ ram dan ɛn bi thok. Commissioner Oweti Olung cɛ jɛ lat ɛn ɣöö kɛn nɛy tin kɔn tin ca päth kɛ Bär, ti la ji̱ Nyagathkä ti luakä naath rɛy wec kä Pochalla, nɔmɔ ci lɔc naath cɛ jiäkä jɛ ɛlɔ̱ŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan cɔl la̱t kɛ jɛ. Ɛ jɛn lɛr dan ɛn, ca lat ɣöö nɛmɛ. Kɛ kɔr gua̱th ɛ ci wä kɛn nɛy tin kɔn te la Murleni ca lat ɣöö nɛy ti cop kɛ 600. Kä Jɛpɛ cikɛ wä rɛy wec. Ɛ jɛn ɛ dan ɛ cikɛ naath ci kɛn kɛ wä näk rɛy wec kä Jɔŋley, kiɛ kä Akobo, cu mɛn gua̱th in kɔ̱kiɛn cikɛ Duk County. Rɛy wec kä Duk County ci kɛn nɛy ti cop kɛ 28 ci kɛn kɛ näk. Ɛn ɛmɔ ca lat ɣöö ɛ kɛl mi bɛl kɛ kumɛ South Sudan kɛ duɔ̱ɔ̱p dan la Murleni la kɛ naath bi naath näk kɛ jɛ. Riɛk ɛmɛ cɛ tuɔɔk ɛn tämɛ rɛy wec kä Pochalla, a nɛy rɛw ca kɛ näk. Ɛ jɛn lɛr dan dee liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ji̱ ram jadid kä jɛn channel ɛmɛ, dee jɛ thiec jɛn ɣöö ji̱n nyuak kɛ nath in kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö bi lɛr bi kɛn kula cup guäthni tin go̱r kɔn kɛ dee kɛ wä thi̱n. Jɛn dan ɛn dee kɔn lat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, bia tekɛ mal.